Hello, my dear student. I am Assistant Professor Neha Pal, and today we are learning about a specific topic elements of communication. In our previous video, we were learned about the communication meaning, types, and importance of communication, barriers to communication. Now we will start the second unit of it. The name of the unit is Elements of Communication. So let's start. The very first stage we wants to know the introduction of elements of communication. First we want to know communication is the process of sharing and exchanging the information, ideas, and our thoughts, emotion to another person. It include both verbal and non-verbal communication. uh, Understanding the elements of communication help improve clarity and reduce misunderstanding in between the communication. If you are trying to connect with someone else, so it helps verbal communication mm, more effectively helps you to connect. Now if we are talking about the elements, the very first and most important element of it is face to face communication. Face to face communication always helps us to understand and create a very easier and helping to the communication part. It is the most direct form of interaction. Basically, in our daily life, we always connect to the people at face to face. It also it allows participant to observe body language, tones, and facial expression. This form of communication build a strong relationship to enhance understanding. At the other hand, face to face communication create a very larger way of understanding, listening, hearing, and understanding of the specific topic or the information. At the other hand, non-verbal communication, either the some another way of communication, are not able to express your emotion, able to express your body language at that moment. So face to face communication is a very happier and healthier way to speaking. The second element of it, tone of voice. It means the way, the level of our voice, how we can talk. So tone of voice express emotion and attitude that words alone cannot convey. जो चीज़ें हमारे शब्द नहीं बता पाते, हमारा वॉइस ऑफ टोन उन चीज़ों को एक्सप्रेस कर देता है. फॉर एग्ज़ाम्पल एंगर इश्यूज़, हम जब कभी गुस्से में होते हैं तो गुस्सा हमें अलग से दिखाने की ज़रूरत नहीं, हमारी वॉइस टोन से ही पता चल जाता है कि हम एक एग्रेशन में किसी वर्ड वोकेबलरी का यूज़ करके सामने वाले को एहसास करा रहे हैं. It can show enthusiasm, anger, confidence, and empathy. A mismatch between tone and words can cause confusion and misinterpretation. Uh, in this picture, you can see here there are 4 dimensions of tone of voice. So, here, which are the dimension? So in the very first line you can see here formal and casual. Some of the place where you are using the formal language, at the other formal voice tone, or at the other end where you are using the casual. Some serious and funny, respectful and irreverent, matter of fact and enthusiasm. इट मीन्स कहीं ना कहीं वो एक अपोजिट डायरेक्शन में चला जाता है, जहाँ पर आप एक बार बहुत खुशी वाली बात कर रहे हैं, दूसरे ही पल में आप बहुत एक दुख भरी बात कर रहे हैं, तो खुशी वाले मोमेंट में आपका वॉइस टोन हमेशा हायर पिच पर रहेगा और दुख वाली सिचुएशन में एक लोअर पिच पर आपका वॉइस टोन यहाँ पर वर्क करता है. एट द अदर हैंड द सेकेंड स्टेजेस, नेक्स्ट स्टेजेस, next stage of tone of voice we can clarify in 2 different criteria: speaking communication and written communication. They both are differ to each other. The tone of voice in communication refer to the speakers of writer's attitude or emotion expression conveying through words, inflection,
पेस एंड डिलीवरी, जिस तरीके से कोई भी स्पीकर किसी बात को कह रहा है, उसके कहने के तरीके से हम उनका पॉइंट ऑफ व्यू जान पाते हैं, वो कैसे इस कम्युनिकेशन को गो थ्रू करने वाले हैं, वो चीज़ों को जान पाते हैं. इट इज़ नॉट वट यू से बट हाउ यू से इट. It profoundly impact how your message is received and interpreted. इससे हमें पता चलता है जो आपने शब्दों को डिलीवर किया है, वर्ड्स को डिलीवर किया है, वो सामने वाले व्यक्ति तक किस प्रकार से पहुंचा है. So when we are using spoken communication, we need to find out the pitch, volume, pace. Pace, it means a quick pace often indicates excitement, nervousness, anger, and so many things. The next point is inflation. The emphasis places on specific word can change the entire meaning of sentence. कभी कभी हम किसी aggression का यूज़ कर लेते हैं, किसी harder word का यूज़ कर लेते हैं, तो जो सेंटेंस हम डिलीवर करने जा रहा है उसका पूरा मोटिव ही उधर से चेंज हो जाता है थ्रू आर वोकल सेंस. फॉर एग्जाम्पल, इन द सेंटेंस आई डिडंट स्टील हर कार सजेस्ट समवन एल्स माइट हैव, कि यदि मैंने वो चीज़ को स्टूल नहीं किया, मैंने उस कार को नहीं चोरी किया है, तो मैं भी किसी दूसरे व्यक्ति ने किया है, क्योंकि एक शब्द को डिलीवर करने के बाद उसका तरीका चेंज हो जाता है. आपने सिर्फ अपने फेस में कहा है कि मैंने वो काम नहीं किया, बट द रिसीवर का पॉइंट ऑफ व्यू क्या जाएगा कि यदि इस व्यक्ति ने नहीं किया तो समवन एल्स, किसी दूसरे व्यक्ति ने वो काम किया है. The next criteria is written communication. In the written communication, we need some clarity of how we can write a specific topic, sentence, and a lesson. So, which are the important part of it? We need two word choices. Which kind of word and vocabulary we are using in our communication. We can create sentence structure. We use a punctuation. Somewhere we are using comma, inverted commas, full stop, question marks. So this is called the punctuation.